Pena Marta Fria, Mo Suzana Beto Dias. Ora viva pessoal, modi nhor sta? Na ra Kabul, nta spera ma nhos sta dretu. Nhos é sempri ben-vindu a es kanal. Nta konvida nhos a inskreve si na nhos é ka inscrito, ativa sininhu si na bu ka inskreve, ba ta pui gostu ka. Nta konta ku bo na komentáriu, pamodi asuntu ki nta traze oji li é un poku dilikadu. É un dizabafu di un artista kabuverdiana ki ben ao públiku ta konta un pasajen ki e ta fla tanbe ma txeu kolégas ta pasa. Un proposta indisenti ki foi feitu pa un prudutor ki e prokura pa ajuda-l na se karera. É algu ki e ta fla ma ta kontise na mundu muzikal, mas sertamenti tanbe ta kontise na otus árias, ka? I mudjer muitas das vezes é maior vítima. N ta traze-u li si dizabafu i na kumentáriu N ta kre po dexa bu opinion sobri es asuntu. E ta fla, Olá! Oji N rizolve ben konta un séna ki kontise ku mi, ki talvês nhas kolégas dja pasa-l. Ser mudjer alvês é un frakéza ô un alvu pa txeu ómi odja komu obijétu. Komu artista dja N txiga di ser asidiada pa prudutor i kolégas ki odja talentu na mi mas ka invisti pamodi N ka da kel ki e pidi. Tevi un ki fla ma si N bai pa kama ku el ma nha karera ta bonba i ma N ta ser un artista rikunhisida na mundu. Ami N kre ser sin rikunhisida i pa nhas múzikas ten bon aseitason pa públiku, mas N kre bai na bazi di nha talentu i nãu pa ser explorada ô ser uzada. N ka obijétu. Nu debe ser rispeitada. Talvês es pesoa ta odja es mensajen. É un pesoa ku influénsia, mas N ka ten medu. Kenha ki kre maneja nha karera ten ki ben ku profisionalismu, nãu pa uza-m. Mi é mudjer antis di ser artista i óras ki N sta fla mudjer, N sta fla di valor ki N ta karega, di rispeitu ki N dadu na nha idukason. Pur isu N kre apela pa tudu nhas kolégas pa ka kai na kes jogu. N sabe ma txeu kantoras ta pasa pa isu, mas ten medu di exponha ao públiku, pamodi es ten sonhu di brilha na mundu di múzika i es ten medu di ten bareras. Posta es testu en anónimu, favor. Bon pesoal, kel-li foi dizabafu di es kabuverdiana, un joven ki kre brilha na mundu di múzika, ki ten sonhus di ser un grandi strela. Mas e ta konta li un pasajen nãu muitu bon ki e pasa. Es dizabafu i es situason e ta fla ma talvês ta kontise ku otus kolégas kantoras. Na kumentáriu N ta kre pa bu dexa bu opinion sobri isu. Bu ta atxa ma rialmenti alguns ómis ta odja mudjer komu obijétu I ma alguns mudjer ka txiga di triunfa pamodi e ka sedi a asédiu ô a proposta indisenti ki ba ta fazedu au longu di si perkursu. Bu atxa isu? Dexa na kumentáriu pa N sabe. Nu ta konta nun prósimu vídiu. One love.